Haleluya. Ndimke wakwakhasana sisiwe ndiyamthanda kakhulu Yesu ohlala enceda impilo yabo. Kuleli thuba ndilifumanayo uba ndizoma apha namhlanje ndibulise kakhulu Apostle Tata Impostile Sabona nomama. Ndibulisa tata abafundisi bonke abakhona apha, bonke abazalwane ngegama likaYesu Kristu. Amen. Ndicela singo ukukhawuleza sifune incwadi kaYohane uJohn chapter number 9. John chapter number 9. Siqale nje verse number 5 to verse number 9.